Every day I see you passing, but you don't notice me. It makes me want to cry. I long to see your face. ¿Qué cojones está pasando aquí? Nada. La tormenta ha jodido el circuito cerrado de grabación. Pero ya lo hemos reparado. Está todo en orden. ¿Qué haría al salir de la cárcel? Pues, a ver. Joder. Voy a comer un helado. Acá. Me imagino un helado de estos de cucurucho. Como los que me compraban mis padres cuando veraneábamos en la playa del Sardinero. Vive, puta, vive. ¡Vive! ¡Vive, puta! Que era un helado con 2 bolitas, una de vainilla y otra de chocolate. Y siempre me imagino que tengo 6 años. ¡Vive! ¡Vive! Y que me lo estoy comiendo con alguien que me quiere mucho. ¡Vive! ¡Vive! Pero ya no me imagino fuera. Yo no.